Bak Allah'ınızı severseniz bugün hepimiz güleceğiz ha. Usta burana ne oldu? Burana ne oldu sen? Ay şey. Haydi Zeynep. Haydi Zeynep. He? Haydi. Gel. İmdat gel Allah aşkına. Allah aşkına gel. Ya çekecek. Gel. Ya. Ay babanızı yerim sizin be. Herkese çay ver, tamam mı? Maşallah be. Seydan Usta'nın kömürü bile güzel be maşallah be. Kömürü bile güzel. Seydan Usta'nın kömürü bile güzel be, kömürü. Senin canlı yerim ben, canlı. Oraya gideyim diyeyim ki, hadi sana böyle bir şey yapmış diyeyim, böyle baktım oraya böyle, ya buraya düşmüş diyeyim, bakıyor böyle. Ulan hiç güleceğim yoldu ya, hiç güleceğim yoldu ya. Haydi. Bugün dükkanımız bereketli. Babuş. Geleyim mi Mithat? Gelsin be, gelsin şu güzelliğe bak be. Ey maşallah, kömürün güzelliğine bak be. Hakkı abi. Abi kömür tamam. Bak sana dediğim gibi ha. Bugün bütün kebaplar ikramımızdır ha. Dükkana kim gelirse kimse geri gitmeyecek ha. Dükkanda bir şey mi eksildi? Ali'yi çarşıya gönder alsın gelsin. Kimseden para almayacak, tamam mı? Tamam. Hayrımız olsun. Burana ne oldu? Hop. Mahmut, Mithat. Ha baba. Oğlum fakir fukarayı unutmayın ha. Bugün öğlen yemek verecek. Bir de belediyeye bir sorun bakalım. Çadır nereye kurucularmış. Bakırcılara da haber edin. Ben Hafız Dayı'ya gideceğim baba zaten. Bakırcılar tarafını hallederim ben. Evet. Belediyeyle ben konuşurum. Hadi madem. Hadi bereketli olsun. Hadi ben gideyim. Hadi rast gelsin. Allah'a emanet olun. Nasıl sevindi değil mi baba? He oğlum he. Ama hak etti, bunca yıl bekledi. Evlat hasretini bilmeyen anlamaz. Macit baba, hayırlı işler olsun. Hikmet emmi, karnını doyurma ha. Akşama kebaplar geliyor. Baba olayım emmi. Hayırlı olsun. Ne diyorsun Ahmet amca, hayırlı işler. Vay, aleykümselam, iyiyim. Harun ne diyorsun ağam? Vallahi bilmem abi. Gel çay çek. Ha, gideyim Hafız Dayı'nın yanına. Duyduğum haberler doğru mu? Eyvallah, doğru. Şu yaptığın o kadar kıymetli bir iş ki Hafız dayı. Sayende herkes işin ustası olup evine ekmek götürüyor. Biz atalarımızdan ne gördüysek onu yapıyoruz Halil. Yola yolcu gerek. Bak şimdi, bunların bu kadar hevesi olmasa ben Antep'e zanaat açmışım. Neye yarar? Öyle ama hakkını teslim etmek gerek ustam. Onca çalışana çatı olmak kolay iş değil. Bak, çalışmak isteyene aha tezgah ağında çekiç. İster ekmeğini çıkarsın, isterse hırsını çıkarsın. Ama sonuçta ne olur biliyor musun? Elde kalan sadece emek ve alın teri. Ötesi boş.
Ben de bir öfkeyle başlamıştım Sedef'e. Onu hatırlattın şimdi bana. Bak şimdi, inciyi çıkarmak için önce kabuğunu kıracağım. Tamam mı? Ama sen bu çekici hiçbir zaman böyle öfkeyle vurma. Usul usul kazıdın, usul usul kazıdın. Sonuna Sedef'e eriştin. Bembeyaz, ince ama kavi. Selamünaleyküm Ahmet emmi. Aleykümselam Mahmut. Ne diyor Rafık? Kolay gelsin bacılar. Selamünaleyküm Hafız dayı. Aleykümselam Ver elini Osman. Oğlum bu ne hal? Nefes nefese kalmış. Hadi bir otur bakayım. Hafız dayı, Ha, sana hayırlı haberim var. hayırdır? Hayır. Baba olayım Hafız dayı. Deme. Hemen la baba olayım. Hayırlı uğurlu olsun oğlum. O çocuk inşallah kötü gün yüzü görmez yavrum. Amin Hafız dayı, amin. Çok sevindim Mahmut. Allah analı babalı büyütsün. Sağ olasın Halil. Allah razı olsun. Hafız dayı, Ha, herkese yemek dağıtacak. iyi, Kebaplarda ikramımız olacak. güzel. Senin çocuklara söyle, akşama karınlarını doyurmasınlar, kebaplar geliyor. İyi, söylerim. Hafız dayı, ben sana haber vermeye geldim. Bir şey değil mi? Yok canım, babama selam söyle. Aleykümselam. Ya oğlum bir çayımı içeydin bari be. Vallahi gideyim Hafız dayı. Çok işim var. İyi, hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun, selametle olsun. Hadi canım benim, hadi. Kardeşim nasıl sevinmiş. Acıyı da sevinci de paylaşmak güzel değil mi? Bak şimdi, babana selam söyle. De ki, ustam bundan sonra kendisine yakışanı yapsın diyor de. Tamam mı? Tamam. Ben dükkana geçeyim o zaman. Oldu. Hadi selametle. Alo Mahmut. Yok iyiyim ben. Ya iyiyim dedim, bana bak, beni bir dinle. Şimdi konağa 2 tane adam gönder, taşımacı. Taşımacıyı ne edeceksin Kadriye? Ya neyi ne yapacaksın? Odadaki eşyalar çıkarılıcı, temizlenici. Akşam baban sözünü verdi ya, duydun sen de. Ya Kadriye, acele etmiyor mu biraz? Ya neyi acele edeyim Mahmut? Hem ne diye herkes benim dediğime karşı bu konakta? Ha, göndermeyin mi? O zaman ben taşırım eşyaları. Allah korusun, çocuğun başına bir zeval gelirse vallahi mabaz senin boynuna olur.